adults' superficial customs, but be transformed, changed by the entire renewal of your mind, by its new ideals and new attitudes, so that you may prove for yourselves what is the good and acceptable and perfect will of God. Amen. Even the thing which is good and acceptable and perfect in His sight. Ya, so nibe kumila kumbi ukuze nikucikide into okuyiyo ukuthanda kukaThixo, ukuhlaziyeka engqondweni. So it is our job. We need to push. Ewe, abantu bakukwazi ngemistake ozenzileyo. Awuzugabalelwa mistake. Imistake yinto ogaqeleka kuyo accidental, not intentional. So yiyo ke ngoku loo nto imistake. Then kuyibalulekile ukuba ebomini bethu, ekuhambeni kwethu, ekwenzeni kwethu, sibe lidini elikholekileyo kuThixo, sikucikide into okuyiyo ukuthanda kaThixo, sibe kumila kumbi. Yes, yabona ke ngoku ubungcwele yi-image kaThixo, that is ngumfanekiso wobuThixo. The way we talk, the way sinxiba ngayo. Amen khona kodwa. Yes, you can wear a fashion, but zibuza umbuzo uba iright le nto before God. Right le I use mna ndithanda ukuthi ubushoti neteki xa kutshisa ilanga nekepisi. I make it a point that uqokoyi uba ziclean. I make it a point into yoba andikho sexy. Why? Uba ndimhle, which is good, because uThixo mhle. If uThixo akekho mhle, amasela nezihange ngengazange tsalana ngeengubo zikaYesu. UYesu wayenzantsantsa, uYesu wayemqawuqawu. Why? Jesus Christ was a gentleman. Okay, wayebani ubani orhalela uYesu uhamba naye elixeleni? Holiness is the image of God. Ndithetha ndiyayithanda ke loo nto, because I used to see abazalwane bebahle, beclean, behlambile. Malibonke igama leNkosi, which is bubungcwele obo, bubungcwele. Siye Psalm chapter 24 verse 3 to 4. Sasifundela sesisibuku. So masibe umzekelo wokuThixo. You can dance before people. Ukujayiva kwakho ingakujayiva koba utye into wrong. Yebazalwane, ukuba ngumzalwane yinto entle okanye uba ngumkhethwa kaThixo. Uba ngumkhethwa kaThixo kubehave kakuhle phakathi koluntu, kubehave kakuhle kowenu. So xa ufika kukwalaa ngoma idla ngocula ngoBratasco, la Big Brothers ladies, ukuthi landela. Uzondibangela amavadi. Bayayazi ihlobo zam. Ubengakadlala yona. Soze ndingakunci. Noba ndikwazi because yenza ntoni? Iyandonwabisa. Now, ngokujayiva kwam ndingakwazi uzawujayiva omnye kwazi. Which is sonwabe. Kodwa uzobuza uba why wonwabile? Ndithi i-joy is a fruit of the Holy Spirit. Amen. Yes. So I understand. Yena nto yasindiswa kudala. Abazalwane ofika bengobhalu uba hey, soze besesitayileni. Bayingane ndithetha ngobungcwele. Nge-Christian character. Okanye andithethi ngestyle, ube stylish only. Because ungava leyo kuba ube stylish, uyilibale i-content endithethela kuyo. So, ubona abantu akho itsalayo kubo. So, abantu bangasindiswa. But things zatshintsha ngoku. I used to see abazalwane bebahle. Ubona uyawazi ubona umzalwane ehambe ekhaya ukuthi le ngumzalwane noba itshona. Bahle abantwana bakaThixo. Mhlawumbi bahle manje. Nami bayihlome. And kuyintsikelelo. And namanye amajita angangani ayijongile ke le nto. Ayijongile le behavior, which is ubungcwele. Funda sikhulu. Incwadi yeNdumiso 24 verse 3. Ngubani na onokunyuka aye entabeni kaYehova? Ngubani na onokuma endaweni yakhe engcwele? Verse 4. Ngozandla zimsulwa, ontliziyo inyulu. Amen. Ngubani umntu onohlala enobudlelwane noThixo kwi-daily life? Ngubani? Ngentliziyo inyulu. So ngubani umntu ozaba sisihlobo sikaThixo? Ndiyakhalela tata umntu onoyiba njengoAbraham. Abraham was a friend of God. Uba ndingayi-friend kaThixo, ndihlale nobawo ezimhlobo wam, ndihlale ndikubawo, ahlale kum. UDavide ungubani uswam, andisolutho, unam yena. So uDavide was a friend of God. So uThixo wayekuye ngalo lonke ixesha. A friend of God. Iyaprovayidwa nguThixo izinto ezidingayo. Ayina-stress, ayikho worried. So ithi kwezandla simsulwa, ontliziyo inyulu. Which is umntu ongenamayelekeke. Bangcwele kukhona i-challenge. Ndake ndahlamba kuba ndiphila apha emhlabeni. Kodwa ukuhleba akukulunganga. So uba ungumntu ohlebayo, xa uzawungena ukuhleba. Because ekuhlebeni awunazandla zimsulwa. Bangcwele, this is a Christian character. So ekudingeka siyipresente singashumayelanga. Ezibabe ndincomo mayihlome apha nalaba abanye bangabe wazi uba ndingabancomanga. Ndincomile lonke and etc. Fine. Yindlela ababondisha ngayo ikharekta yokuthini. No, Mr. Rwandile, ngiyayithanda le ndoda, ithandaza kamnandi. Thixo sikelele le ndoda. Ndiyathanda lonke. But ekuthandeni abantu kuye kubekho abantu abadlambileyo. So awunoze kufikelele. Singazobi abantu ngenxa yoba sifuna izinto. Ndake ndayilongo. Irongo lo. And ndayifumana i-punishment kuThixo. Dala kodwa. Ndinga kodwa. Masibhiyeve ngendlela engathi. And noba ukumeko esekoleni kudingeka uphume kini kuye. Let us be holy. Funda lwayi ku-Ephesians chapter 4 verse 24. So sadalwa singcwele, sibizelwa ebungcweleni. So i-destiny yethu isebungcweleni. So sikhomandiwe, siyalelwe into yoba masibe ngcwele, asibaleki kakuhle. Awunothi ungowe-ANC unxibe iskipa se-UDM kwirali ye-ANC. So if awubuzami ubungcwele, awubupractice, because ithi iBhayibhile masingethe amandla ekwenzeni okulungileyo. Let us continue to do right. So if abukho practical ubungcwele empilweni yakho, uyamisbehave. Malibongwe igama leNkosi. Loo nto leyo ingabi namiphumela mihle. Into ithi iBhayibhile, malukhanye ngokunjalo ukhanyisele, ukuze abantu bayibone imisebenzi kaThixo emihle, bamzukise uYihlo. Kuba uYesu wakhula ethandwa ngabantu. So ephila ngendlela engumahluko. So uYesu wayelight. So kudingeka nathi sibehave ngendlela yokuThixo. Ubungcwele, ubungcwele, ubungcwele. Sizawukhumbuzana abangcwele kakuhle. Xa ndibehave ngendlela wrong, ndikwethe kakuhle, ungandishawuti. Undixelele, uThixo uzokunceda. Because yi-Christian character. Christian character. Ubungcwele. Okay, funda ke. Apho ndiye funda khona tata. And put on the new nature, the regenerate self, created in God's image, God-like in true righteousness and holiness. Yeah. Nimambathe umntu omtsha othe ngokukaThixo wadalelwa ebungcweleni benyaniso, which is uKristu Yesu. Udinga sibhiyeve ngendlela right. Hallelujah. So masihlale sibhiyeva ngendlela efanelekileyo, ngendlela ezukisa uThixo. Then uThixo akasoze asilibale, akasoze asilibale. Masiye ku-Isaiah chapter 38 from verses, afunde nasisibuku, from verse 1 to 5. Ubungcwele buphilwa ngumntu tata umntu oyozelwe ngumntu ongumama nomntu ongutata, okanye ngozelwe ngumntu ongumama. Because abantu bosapha bayaxaka. Kukhona abanye abazelwe ngumntu ongumama. Ayisoso. Because befana ube khona. Malibongwe igama leNkosi. Okay. Andizuhlala ke kuleyo mrhiba asidlula kuwo. Now, ubungcwele, which is buphilwa ngumntu. Eyona nto bendiyihighlighta yinto yoba buphilwa ngumntu. Okanye buphilwa ndim, yandisa. Malibongwe igama leNkosi. So ubungcwele kukhona ii-benefits zokuphila ubungcwele. Kukhona ii-claims zokuphila ubungcwele. Uyakwazi ukhonza uthini? Uthi he bawo ngeke ndim lo uyakhumbula ngemini ethile, uyakhumbula bawo ndiyenze kakuhle phambi kwakho. Nothi kum uThixo asiveze because uyayazi into eyenzekayo. Uthi uThixo kaloku ndiyayazi imisebenzi emihle yakho kuba uthe unamandla amancinane waligcina ilizwi lakho akwalikhanyela ngoku ngivula ucala engekho nabantu oluvalo. So kwenzeka isitori sakho sisihle, niyayazi le nto wonke ukhuliswe ngabazali noba mhlawumbi akanabo. Xa ubhihave kakuhle phambi komzali uyibona ukuba abantu bethi uthi wonke into uthi hayi uyakhumbula uba ndikhe ndenza into ethi umbona nje noba besengavumi mhlawumbi ecinga imali yakhe iyaphela ubona hawu swalulukile. Funda uHezekiya sisifundo. Incwadi kaIsaya 38 verse 1. Ngaloo mihla wayesifa uHezekiya eza kufa. Waya umprofethi kuye uIsaya unyana kaAmotsi, wathi kuye, utsho uYehova ukuthi yolela indlu yakho ngokuba uyakufa wena akuyi kuphila. Verse 2. uHezekiya wabubhekisa eludongeni ubuso bakhe wathandaza kuYehova wathi, khawukhumbule ndiyakukhunga Yehova okokuba ndihambe phambi kwakho ngokunyaniseka nangentliziyo ephelelisileyo, ndakwenza okulungileyo emehlweni akho. Watsho uHezekiya isililo esikhulu. Verse number 4. Kwafika ilizwi likaYehova kuIsaya lisithi, verse 5. Yiya uthi kuHezekiya, utsho uYehova uThixo kaDavide uyihlo ukuthi ndiwuvile umthandazo wakho, ndizibonile iinyembezi zakho. Uyabona ndiyakongezelela kwimihla yakho 15 leminyaka. Amen. So ebasekoneni Hezekiya ngoba ye ndiyafa ndiyafa kungathi uThixo wakhumbula uba ungubani, wathi no, wayeka le Isaya yabo wathi bawo uyasikhumbula isitori sakho, undazi kakuhle, andifi ndenze u-A no-B no-C, ndifa njani bawo, ndifa njani? Wathi Thixo uyamazi. Waphinda wathumela imessage eyahlukileyo wathi hamba Isaya umxelele ukuba ndiyongezile imihla yakho. IBhayibhile ithi delight in the Lord, he will give you the desire of your heart. UThixo uyayazi ufuna, uThixo uyayazi ufuna iminqweno. Amen. Thixo uyayazi uba uThixo uyayazi noba xa ukhulile uyayidinga intoba ube nomzi wakho, uyayidinga intoba ube nonkosikazi wakho, uyayidinga intoba ube nomfazi wakho, uyayidinga intoba ube nemoto, uyayidinga intoba uhlale unxibe kakuhle. Ubaleka kakhulu, ubhavelwa apha kule gcuma. Uyayazi uThixo. Then wayeka ibhola, awabi namali. Uyayazi uThixo ixesha alungiselele lona. Okwakho, forget about into iipiki zam zikweyiphi level. Delight in the Lord. Delight in the Lord. You must model the Christian character. You must model the Christian character. Then you will see the progress. Galatians chapter 5, verse 22. Uthixo uyayazi bazalwane. Uthixo uyayazi. Uthixo uyayazi. And Dabayi, ndiyakuqinisekisa man of God. UThixo ndiyamazi kuba kaloku ndinto ekoneni kwikona ngekona because andithandi masesha uba ndisoloko ndibonakala njengebhali. UThixo andincede ndandibonakale kakuhle ezinye zikuba ngoba ndiyaphangela. Ndincedwa nguThixo because ndiyayithanda loo nto. Into endiyenzayo is to delight in the Lord. Then uThixo andiprovide for His glory, for His glory. And nangabe ublind, delight. Nangabe ububi, delight. Because khona amaxesha amabi. Funda Galatians chapter 5, verse 22 to 23. Verse number 22. Ke sona esomoya isiqhamo luthando, uvuyo, uxolo, ukuzeka kade umsindo, ububele, ukulunga, intembeko, ubulali, ukuzeyisa. 23. Akukho mthetho uchasene nezinto ezinjalo. Uzanditshaja sopepe xa ndibetha ngapha kwexesha. Sibu, ndicela uphinde uhambe nam. Ungangxami ke. Number 1, 40. Apho ufunda khona. Ke sona esomoya isiqhamo luthando. Love. Love. God is love. Amen. Amen. God is love. Amen. Yabona, unganazo zonke izinto if awunalo uthando, awunayo uThixo. God is love. Amen. Automatically, xa unothando, ijoy iyangena. Automatically, xa unothando, there is peace. Amen. Yeah, uKristu uluxolo. Jesus Christ is the peace. Uluxolo oludlula konke ukuqonda. Uluxolo oluyilapha. Silapha is because of the love of God. Yes. Amen. Yeah, andizange ndambona umntu Oh, yes. othanda abantu njengoThixo. Yes. UThixo wathi umntu wancama unyana wakhe. Nyana wakhe kuphela kwamzeleyo. Into yonke kuyo wathi ndiyayincama ngenxa yesono esithintela intsebenzo yakhe. Wathi uba le into ndinayo ikwazi ukuhlangula umntu wam, imbuyisele kubudlelwane bam. Wancama uYesu. Ngubani omnyayo wenza loo nto? God is love. We need to love people. Yes. Masike sibathandele abantu bengathandeki. Sithande noma kuthiwa ligintsa. Umthande ngothando lukaThixo. Then umntu xa edinga xa umuntu ulambile akanakutya, umbize uthi yiza mhlobo wam, yizotya. Atye, then ahambe. Uplante something. Umntu xa ubona enezihlangu, unezihlangu wena zikwenza 3. Uthatha izihlangu, hayi bo, haleluya. Uthatha izihlangu. God is love. Yeah. We need to love each other. Singapithendani. I'm a good person. Sure. And you know that I'm good. So, ndayifunda. Utsotsi uyakwazi ukubona umuntu uyakuthenda lo, because utsotsi uyakuthenda naye. This is not good. You are pretend. Fine. Funda yesibili. Uvuyo. Joy. Joy. We need to have a joy. And nasifika phakathi kwabantu, masike sivuyeni bethu. Babone uba siyavuya. Asingomakheswa ngathi siswelekele. Singaswelekelwa. Joy. Abantu bakhe bathi zindakamcinga nezingakholwayo umntotweni. Hey babe kubaya hlekwa. Ngiyakuthanda ukuhleka mina. Abanye banganiva ngetsini nje kodwa yena uyadisa. Right. Ndiyavuya. Ndivuya enkosini. Yintonono ubugcwele. Amen. Okwesithathu, uxolo. Peace. Zama ukuzithoba ebantwini. We are not perfect, bangcwele. Amen. Kodwa xa uthe wenza mistake, sithobe. Noba uyenzanga imistake ke mhlawumbi ukumntu othethisa kakubi, sithobe. Because sihamba noThixo woxolo, sirepresent uThixo woxolo. He's Jehovah Shalom. He's the Lord of peace. Uxolo ologqitha kokuqonda kwabantu. Funde yesine. Ukuzeka kade umsindo. Yeah. Ukuzeka kade umsindo. Amen. Umsindo yenye into. Yeba sithanda nge-Christian character. Amen. And if usipolishe apha, uThixo uzosinceda. Amen. So, ukuzeka kade umsindo. Umsindo yenye into eyenza izinto ezininzi. Umsindo yenye into ebulele abantwana base-South Africa. Mntana abe nomsindo, quick msindo, baleke ayozoleyelisela emlanjeni. Phele ngaye. Mntu abe nomsindo, dubule inkosikazi yakhe, dubule yena. Quick msindo. Now, lithi iBhayibhile, masizeke kade umsindo. Then umsindo wethu simjonge futhi nakasinawo sewufike kade uba ungumsindo njani. Ungumsindo njani? Because kukhona the evil umsindo. Uba uyabona ubani ungiphela kakubi. Mandibonise uba ndibani. Do you mean lwandile xa ndimoshile? Funeka ndikubonise uba ndiyadisa. Mandingakubonisi uba ndiyadisa. Because xa umoshile, okay, umoshile lwandile. Mandihambe ndiye kuThixo. Andinamanga ngenxa yalo undimoshile. Then uThixo uzothatha indawo. Ndimbone ezocela uxolo. Ndithi, oh, uxolo mina kodwa. Hayi, nam ndicela uxolo. Sixolela. Let us basizeke kade umsindo. Okay, dlula sifunde. Ububele. Ububele. Impilo yayimpilo kaKristu Yesu le. Lesifumana apha zii-characteristics zikaKristu Yesu, zimpawu zikaKristu Yesu awayezenza phakathi kwabantu. Let us show love ebantwini. Ububele. Okay. Ukulunga. Yabona ke, abantu bayathanda. Andiyazi. Abantu bayathanda ukubhidanisa ukulunga nomnyama. There is great difference between ukunyaba nokulunga. Uba umntu olungileyo umntu omgaqo umchukumise kumgaqo wakhe umntu olungileyo uzambona ubhika ngantoni. Umntu olungileyo now ukulunga ithi iBhayibhile masibe nobulumko njengenyoka. Then tell me, xa ithi masibe nobulumko njengenyoka, ithi masibathi inyoka ihlakaniphile. Inyoka ayisoze ikhule ungakanguyiphathi. Zange ndayibetha inyoka, ndiyoyika kakhulu. Inyoka ndive noba more than 3 times. Ndive ifutha iyangibona ikhona, baleka. Ndibaleka and ndide nditsho ngegama likaYesu. Ndibe ndiphile. Why isenza njalo? Bubulumko. Now ithi masilungeni, ayithi masibathi. And nakathi iBhayibhile masithobeke. Abanye ndiyathuka necaweni. Enkosi. Nakathi iBhayibhile masithobeke, ukuthobeka kokubhatha. Ukubathisi. Yes. Funda sibuye. Intembeko. Ukuthembeka. Ngenye imini ndandingenamali. Ndilapha etawuni, hey andinamali. Yabo ngoku makhe practice faith. Ndilambile. Ndasuka phaa etawuni esitendini kwenye intwana ethengisa iintloko zegusha phaa. Andiyazi noyazi. Ndafika ndathi bra khayibhula phi 30 rand. Zamnika ngomso. Yandinika le nkwenkwe i-30 rand. Andiyazi uba ndizayithatha phi. Ndathi yabona ke ngoThixo ndikhonza wena. Le 30 rand ndiyifumene uba nitya. Ndahamba ngale 30 rand. Ndithi ngomso ndizamnika. Ngothi nyhani. Ndiyahlala ke ngoku ngomso. Wafika umntu ngo-10 waphi 50 rand. Wathi ndicela ukufumbathisa. Yimiracle le. Ndiyababona. Ndafika kulaa ntwana ndathi konjeni nantsi i-30 rand yam. Kuyisitshenji yam ye-20 rand. Ndithi undiceze kakhulu umhlobo wam. Yathi yona ndiyaqala ubona umntu onjengam besithi uyandibetha. Ndithe enkosi bra. Ukuthembeka. This is a Christian character. Let us be faithful. Masithembeke. Uba kuyonyulwa mhlawumbi sekuhlaleni bathi kuthiwe nantsi imali iyabethwa. Kujongwe kuthiwe ayizogcinwa kulwathi. Eke abuzwe umntu wayo uyakholwa usinzile. Ngoba noThixo uthembekile. God is not a man that should lie. Akuthethileyo kunjalo. Akakujikeli. Akalabalali. Uhlale ethe. Funda sibuye. Ubulali. Ubulali. Funda. Ukuzeyisa. Nanso ke to control yourself. Control yourself. Control yourself. Ah, kosinziwa bathatha abantshonela mina. Yeba ngcwele. Siskill esisinikwa ngumoya kaThixo. Kodwa yazi ukuthi uhamba nje uphose imehlo kwenye indawo ubone tyhini ujongile. Ujonge ke kudala. But uncedwe nguThixo. Because akho nto iphumayo entweni. Hayi bo, ngiyathuka ecaweni. Never. I used to tell myself, uba ndinawe Yesu. Ewe ndijongile. Ndinawe Yesu, ndinawe Yesu. Sweet. Tyhini abuye uYesu. Abuye amabisi ke lo. Ndithi hayi ngegama likaYesu. Ukuzeyisa. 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 Okanye ke mhlawumbi ke yeke le face bendibonakalisa. Then kukhona isidwele. Kukhona wena wedwa. From my personal experience, ndiyayithanda imali mna. Mna ndedwa ndiyayithanda imali. Ndendibo yo abantu bayithanda. Kodwa Yesu ndiphilela wena mani. Anoyokwebesha iwe ngelo xesha emntwini. Ndibuyele change over. Iyafika engqondweni mos. Bekenomama. Uthi hayi le eyakho ayoyakho. Ukuzeyisa. Ubungcwele obo. Ubungcwele. Nani bafana bakhuseleka. Umuntu xa elibele into somewhere. Ngakumbi imali into kubala ke zakho. Hayi, sithatha uye kwezakho. Akakuphe yena. Yes, amen. Praise God. Uthembile sisi. Then siye kwi 2 Corinthians chapter 5 verse. Ivesi yokugqibela. Then uma kufundisa zothandaza. Verse number 17. Ngoko ke ukuba ubani ukuKrestu usisidalwa esitsha, izinto ezindala zidlule, bonani ke zisuke zabantsha izinto zonke zakho. Ukuba ukuKrestu usisidalwa esitsha. not before people. Hallelujah. People can't watch us for 24 hours, bazalwane. Hallelujah. Mna ndihlala ndedwa. God watches over me for 24 hours. Hallelujah. I stay with my God alone. Hallelujah. I live a lonely life, but with Jesus. Hallelujah. The whole week. Amen. Ibalulekile le nto ithethwa apha, bazalwane. Nkosi yam, awuzugadwa mntu for 24 hours, 7 days a week. Hallelujah. Just commit yourself today. I open this opportunity namhlanje that you commit your life to Jesus. You heard the teaching about holiness. It's very important to be holy before God, because in holiness will usher you to many, many places ongazange uzicingele ebomini bakho. God will take you places through holiness, bazalwane. God will give you izinto akuthembe ngazo because of your holiness. Have faith in God, bazalwane. Have faith in God. Have in holiness. Zixelele ukuthi Nkosi ndizayiphila le mpilo yokuthanda uThixo. Qala uthembeke emthandazweni. Sukanqena ukuthandaza ebusuku, emini, ekuseni. Umane uzikhomitha kuThixo uthi Nkosi ndiyazizisa kuwe. Qala uthembeke apho. Hallelujah. Because uyawunqena umthandazo uzomazi njani ubungcwele. Hallelujah. Uqala phaya emthandazweni ubungcwele, bazalwane. Hallelujah. Ukugcina ukufunda iBhayibhile. Amen. Ungayivuthululi ngecawe. Bengona uthi hayi ngotata ukhwalo notata esibendishumayeza kule ndawo. Hallelujah. Qala uthembeke apho, because omnye umntu uzawubuza uba I don't understand this holiness. But iqala phaya uthembeke kwezinto zikaThixo zincinci. Then the more unzula kuzo, the more i-holiness izawusondela kuwe. Amen. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ndicela abantu namhlanje abathi ndiyazikhomitha kuThixo. Phakamisa isandla kule ndawo kuyo. Phakamisa isandla mzalwane wam. Uthi Nkosi yam, maybe mhlawumbi ndibhatyazile endleleni, ndabe ndidlala ndilinganisa abanye, but namhlanje I want to start afresh, to commit my life and pray and read the word of God. Ndize endlini kaThixo, because iqala kwi-holiness. Those are basic steps to holiness. Ewe, mhlawumbi xa siyithetha ngoku ingangathi lilizwe elikhulu elingenofikeleleka indaba yobungcwele. Ucinge kaninzi kabini uba ingaba ndiyayenzela le nto yobungcwele okanye hayi. But the first steps is to commit your life to God, and then God will give you direction. The more uzikhomitha kuThixo ngomthandazo, hallelujah, ngokufunda ilizwi lenkosi ukuze endlini kaThixo, the more you become closer to God, and the more you will learn more things from God. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kuloo ndawo kuyo ke singaphakamisa izandla nabazalwane, sizawuthandaza. We will all pray and commit our lives to Jesus. We will all pray. In fact, sizawuqala senze a short prayer, and then ke ngoku emva koko nilandele emva kwam, and then emva koko sithandaze sonke. Hallelujah. Committing our lives to God. Ukuze Nkosi yam ngomhlombi akwazi usithethelela uThixo, because uzawubuzazi uba ya ndihambile le ndlela. Uzawubuzazi, you will know yourself very well uba I've walked this road of holiness. So ukwazi ukuthandaza njengoHezekiya xa iimeko zingentlanga, then akuve uThixo akwandisele. Hallelujah. Praise the name of Jesus. We are going to pray. You can pray after me. Siyabulela Bawo ngezwi lakho. Thethile nathi ngobungcwele. Ukuba masibe ngcwele ngoba wena ungcwele. Bawo siyazikhomitha namhlanje. Basiphile impilo yobungcwele. Uthi Nkosi yam ngubani noma entabeni kaYehova? Nkosi yam uthi ngozandla zimsulwa nentliziyo ehlambulekileyo. Nasemini namhlanje we commit our lives to you, Jesus. We surrender our hearts, our spirit, our bodies, our minds. They are your temple, O God. Sixolele konke okudlule. Usiphilise ngempilo yobungcwele. Sithembeke ekuthandazeni, ekufundeni izwi lakho nasekukhonzeni wena. Siyabulela ke Baba ukuthi uzoyinceda impilo yethu. Kusukela namhlanje bomi bethu buzawutshintsha ngegama likaYesu. Sincede kwiicloset zethu xa sithandaza, sibizithele Moya Ingcwele, sive ubukhona bakho njengoThixo. Usitshintshe suke from one level to another level for your glory. Usikhulise elubabalweni lakho, sazane nawe more and more. In Jesus' name of Nazareth, amen. Thank you, Lord. Masithandaze sonke. Bawo siyabulela ke Thixo wethu, siyabulela Somandla, siyabulela Mdali wezulu nomhlaba, sibulela izwi lakho elingamandla, izwi lakho linyanisekile, izwi lakho linguwe. Ubonile Nkosi ukuba kukhona isidingo sokusifundise ngobungcwele. Thixo wamanamandla, siyathandaza ukuthi ubomi bethu kusukela ngoku utshintsheke, siphile ubungcwele, singoyiki bantu, soyike wena njengoThixo. Masihloniphe wena Jehova. Yincede impilo yethu Nkosi, sifihle engcweleni lakho, sihambe ngeengelosi zezulu. Nkosi yam, uthi ukuba uKristu Yesu usisidalwa esitsha, into ezindala zidlule, into Nkosi yam zisuke zabantsha. We commit our lives to Jesus. Be the Savior of our lives. Lead our lives, direct us, Lord. Ukuze uThixo ubonakale empilweni zethu, emakhaya, esikoleni, emsebenzini, emagamesini. UYesu makaziwe ngenxa yempilo esiyiphilayo. Abantu bamazi uThixo. Bawo ingcwele, siyabulela ke Nkosi, siyabulela ke Jehova. Sithumhle simade ezintweni zonke. Siyabonga ke Thixo wethu, sikunika uzuko nembeko Nkosi yam ngegama likaYesu. Nceda impilo yethu, iziqhamo zikaMoya Ingcwele zifumaneke empilweni yethu. Nkosi yam, i-joy of salvation, i-peace, i-self-control. Thixo wamanamandla, i-gentleness. Nkulunkulu wamengcwele, ukuthobeka. Nkulunkulu wamanamandla, senzele inceba. Egameni likaYesu, we thank you so much. We give you the glory and the honor, for you are God alone. We just love you so much, Lord. Thixo wamengcwele, thank you very much. Nkosi yam, siyabulela egameni likaYesu. Noba sesizawuvala ke Nkosi yam, sinikela kubomi bethu egameni likaYesu waseNazaretha. Nkosi yam, bless our lives as we are going to go out. Father, we ask your mercy, we ask your grace upon our lives. Somandla, teach us your ways, direct us to the right path. Ube nathi ezindlini, ezikolweni, emisebenzini, emagxamesini, apho sihamba khona, sibiza igama likaJesu, sibiza ukukhanya kukaThixo, sibiza ifeyiva kaYehova phezu kwempilo zethu. Sithethe inkuseleko engumangaliso Nkosi. Cover us with your wings, put your angels in charge of us to protect us wherever we go. In the name of Jesus, we love you so much, Lord. In the name of Jesus, thank you, Lord. Ngeli xesha bazalwane, before senze uMay the Grace, ingaba ukhona umuntu ofuna ukwamkela uYesu njengenkosi nomsindisi? Hallelujah. Sindiswe sonke. Amen. Hallelujah. Hayi ke siyambulela uThixo ngaloo nto. Cela sivale amehlo, siphakamise izandla sithi share igrace. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Praise God.